samamoodi siis maja juht, kui see uksed on laiemad. Uksed on laiemad. Hästi palju neid käsipuid. Suurem duširuum. See on jah esimene niuke tuba, mida on näinud korter. Aa, see läks automaatselt, jah? Täitsa lõpp. Super. Teised käed siis sealt poolt. Jah, suure pärane. Seda sõi ka üles alla, ma pean näeta, kus see lüliti oli siin. Ei, see on juba täitsa mikroenahi ka siin just imeluselt. Super! See on küll vajalik värk. Arena. Suurepärane.